Somebody wey no dey Nigeria, you dey abroad. Make I tell you this thing. Na you carry the pot of soup of your family or for your children, your mother. And if anything go wrong with you, that pot of soup don throw you, meaning you don remove food comot from their table. Come back to another video with me. It's another beautiful sunshiny day, but still, body still dey wake us like idodo wey sokoye due to the news wey we dey come across for the media. As one of our Nigeria brother don kpai im wife for Italy. After I hear wetin happen, see, I shed tears. I no shed tears for the woman, but I shed tears for the children wey she leave behind back home. And na that one na im make me wan make this video. I just dey for Facebook this morning, then I see say husband kpai im wife for Italy. For this our sister wey dey live for Italy, Mommy Stella TV. Bergamo, I think say Bergamo na dey live, and na Bergamo na this thing for happen for Italy. Those of una wey be say una dey live for Italy, una go know where dem dey call Bergamo for Italy. Dem say na there na e for happen. Wetin happen? Dem say this woman and this guy, Osas, dem dey live together as boyfriend and girlfriend. You know, Lagos marriage. 2 weeks ago, the guy come lost his job. He say since then, the guy no come dey behave normal. E come be like say frustration, depressed. Una know say depressed na junior sister of a kolo mental, you understand? Na im make when you just see the sign like that, or somebody wey dey near you, no look am say no, e go get himself back. Quickly act so that e go get himself back. He say the guy no come dey behave normal again. Every time he wan go kpai himself, he wan go kpai himself again. Na the lady, he come call police, like people wey dey take care of people wey be say dem don wear gaga. He call dem, dem come. Instead of them to carry the guy comot, go put the guy for where he suppose to dey, dem come dey come dey treat this guy for house. And every day dey carry knife, dey threaten the woman. To the extent carry his SIM card, use knife take cut the SIM card. He come tell her daughter say he go off his phone because he no understand this man again. This morning, he carry bicycle say he wan go kpai himself. He come back, he just dey do weird weird thing. So he go off his phone in case if his daughter call am, he no go, make he just know say he off her phone. So before dem say Jack, dem never even mention Robinson. The neighbors say dem come dey hear say somebody dey scream, dey scream, dey scream, dey scream, because dem don already dey see ambulance, small small ambulance wey dey come, like all this ambulance wey dey treat people, okay, say dey come the house wey dem dey every time. So dem come feel say maybe na the guy na dem dey treat. You know, person wey don go like that na, e go always dey shout. Dem no know say na the woman na the guy dey use knife take dey stab. Dem say stab this lady multiple times. Later, dem no come hear the woman voice again. Na the neighbor na dem come call police. When police come na, it took them 20 minutes for the guy to open door for them to come in. Before they enter, the woman don already go. They say disgwangwa this lady. And now, pikin dey try to call him mama number. The friend wey dey for Italy na, na he call the pikin. Na the pikin say, "Hey, aunty, I bin wan call you before because I dey call my mother since yesterday. The number no dey go." Although he tell me before say he go off him phone because the guy dey behave somehow, so he need to off him phone. Na he come tell her say, "See, see, see, see o, dem stab your mother, but e dey hospital." Fear no let that one tell the pikin. Now, the woman don dey for mortuary. Dem dey think how dem wan take bury her. And the guy now, Osas, e don go Kirikiri. Wetin I dey try to talk for here? As a woman wey you comot from home, especially woman wey you get pikin, children back home for your country, you come dey in any relationship for that place wey you dey, for that abroad wey you dey, if you just see am say the relationship dey take a toll of you, dey drain your energy, see, carry your ibata. No wait until e finish you. Forget wetin people go talk. No shame. Because I know say so many times, some people na shame. And if you comot now, dem go laugh, their relationship don break. No. You no need to do so, my sister. E better say make dem laugh you than say dem cry for you. God create teeth and mouth make people take talk, make dem take laugh. For the sake of the children wey you leave back home, if you no know, as somebody wey no dey Nigeria, you dey abroad, make I tell you this thing. Na you carry the pot of soup of your family or for your children, your mother. If anything go wrong with you, that pot of soup don throway you, meaning you don remove food comot from their table. And I believe say you no go like am, but due to say you don go, you no go feel am. Who go feel am? Na the children wey you leave back home. Na dem na you go put for frustration, agony. You know how you feel. Children wey you leave back home, if dem need anything, e plenty, e no plenty, but dem know say mama dey there, e go support us. You know that joy? You don already know say this man, e don wear ganga. Wetin you go do? Find somewhere go stay. Or as you call the police, dem no dey come. Go meet dem for their headquarter direct. Go complain to dem. Say, see wetin dey happen. See, na all this thing na I take like myself. And I no go stop to dey praise myself with all those kind thing. I no dey give chance. Things wey I know say if I no act quick, things go go wrong. I dey act sharply and I dey act with my head. If not, the same thing for still happen to me. Na me go just carry myself come this travel with everything wey I go through for Nigeria, come by mistakenly reach here. By the grace of God, na one man wey no know where I for dey come, e wan kpai me leave my children. Lai lai o. No. Lai lai, e no go happen. I will always think about these people when I leave back home. No dey selfish because say na my boyfriend. This one no be say e just dey sick, make you stay with her. This one na mental case. Police don gree come carry her comot. Aunty, you try o. You still stay with that kind of person for house. Person wey don dey carry knife. Dem even talk am say e get one day, dem say e hold the woman neck, na so e press her, press her. You even see that one. Your sense no tell you say, abeg o, make I run o, for my dear life o, because this guy now no dey normal. Make e no come kpai me for night o. Wetin happen? E kpai you for night. Now you don put children for zeba, trauma, like frustration. Mama no dey again to look up to. Mama no dey to look road. Mama go bring something. Ah, mama, I want to buy this one. Mommy, I need this one. Mommy, I need this one. You know that joy, you know that privilege wey you give to these children wey you just comot because of man. I go advise right now, as a woman wey you don first get children back home before you travel, know the kind of men wey you dey dey with. And even if you come dey with them, the moment you see the character, the comportment, the personality, say this one no go bring good to you, but bad, quit that relationship. Yes, quit am. Quit am. If dem like, make dem lie against you. Person wey you with am dey quarrel before, e no go talk wetin go make people like you. Na wetin go make people dislike you na e go talk. So give deaf ear, suffer, you save your life. I talk like this because I almost fall victim for this kind of a thing. If not be say I act quick, I see the thing for my eye like this, kro kro. I say no. If anything happen to me, see my mother wey dey grave, e go vex for me sef. E go vex for me, e no go forgive me. Even my little boy, dem no go forgive me because I just comot food from their table. No matter say na small one, you no know wetin e mean to them, all those children wey you leave back home. So no allow man, una no born together o. Na very easy for everybody to go their separate way. Even if una come born together, dem dey kpai dey put for inside relationship. E no dey work, e no dey work. Take a move, move. Dem no dey force person dey do relationship. I no wan do again, no be by force, oga. Leave me alone. Move on with your life, let me move on with my life. Shikena. Even if una come born together, go. We go take care of the pikin together. Dem no dey kpai dey put for relationship matter. If you don dey pass, be careful. Remove your slippers, make you run. I no go fit say I pity am, because looking at the woman face, na nice woman. But you know who I pity most? Na the children wey e dey back home. E get three children. How dem go dey feel now? Dem go feel devastated. Somebody learn a lesson from this video, and may her soul rest in perfect peace. And may God give the children, the family back home, to mourn the lost and to move on for life. I know it's not easy, but e don happen, e don happen. Na where e never happen, na you fit do something. But if e don happen, there is nothing you can do about it. You cannot turn the hand of the clock. I wish I know. I wish I know. And they say this lady get friend wey e supposed to go even stay for their house. E no tell anybody, say see wetin dey happen to her boyfriend. You wan just keep her to yourself. Person wey don enter the other side, wey no dey e right senses again, na you wan control, na you wan fit keep like that. No be your country na you dey o. E brothers no dey there, family no dey there wey dem go help you. Eh? Even men go come sef to even tie her down sef, na war. How much more say you, only you woman, you go dey sleep with that kind of person wey don dey for that stage. You get mind. Na carelessness. Yes, na carelessness. And e dey very sad. May her soul rest in perfect peace. And it is well. So my people, throw away the nonsense, take the sense. Thanks for watching. Keep watching, keep liking, keep sharing, keep subscribing to my YouTube channel, and see you all in my next video. Love you guys and stay blessed. Ciao.